ASDC Central Committee pen Parliamentary Election upon candidate tangdak pon tanglo. Kewangji non tebok head MP election 2024 afarman ASDC asonga hin pen MP candidate kachijong pon lake. Abarim ke AAC CM Johnson B aphan si chijong pon tanglo. Bangsa hut ASDC Central Committee amaipu MLA Barim Chandrakanta Terang pohoi pakpen archupon. Non alang litum alam the archupon sina. News Text Report again. To Franci ASDC mate Autonomous State Demand Committee ahin pen. Ang litum press media, paper media, electronic media along kacer abdun kadwe akorte tumpani litum ahin pen. Churo parpig lo ni litum nang litum panang chu hangat teng pen nang litum kewan pen. Non kewan di MP General Election 2024 puthak ASDC ahin pen. Ini tu mahin pen candidate ke pangda so apres amelong adun pon na churu parpig lo jadi semed bangke dilitum ASDC hin pen pref ame chingtia ko nilitum hin pen karbiang long kimbram baroy lo lapen tiptheng ahi mailo ru semsom sing ti songbe langkung sarsing habe khorsing terang muniram langne lapen K atirim atuma pan cikimu lapen ahidume johang lo anpari tame 1986 ani kampen lapen non an non puan K aparman long rio aparman autonomous state kacesong esek aparan kedam tuma pan aparan kecuan to hante pan tame ni tum cikimu lapen ahidume johang lo asi alam thipi dabi dona patumi head nilitum me pidulo labang ke ASDC KSA KNCA Joint Central Executive Committee ami dulo arna teng pen nilitum chingwai chingsai kadue pen nilitum chingwai det pen masi ajak dingklu apor pen nilitum chingwai chingsai lo masi chingwai chingsai api an ke nilitum ning club sap pen kadue we ASDC KSA KNCA kadang we members bitame cedon sar pensi non kewangji 2024 MP election general election along ASDC hin pen kachepati dunji afan akehai Johnson B XCEM lo lapen ASDC ajun secretary lo lang pansi ASDC nominated candidate ason nilitum ingwai pensi nilitum cerai lo asi pini bangke ni litum kaduk e pang dai tu si pini bang lo si Franci formally lo patung yata ni litum asong do ani tami ampang welcome lo sta yes president hisab arang lipan Franci ni welcome lo kan Salam kepada Musa. Basi alam the bangke non ke bangja election a importance mane a significant aputhak bang nili chiu ni jeng tu the semet alang lipan Johnson be XCM lapen general secretary ASDC hak ke cheng pen since inception of ASDC mang ke thek pen on poni tame karjat thip lo alang CM doi sai tame khe farman dong re farman ingthir ji semet bangke tangka maha ke chu ta hala puson ta hala smat thanga abot nama be jarabe si bang ke lalo hinia bang ke alangli inut karjat thip apin pulo lapen po hitame parti la ana kisung por hitame mena ana tum kat law hitame puthot ni litum azis bang ke pang tang tu je phani litum mang bor ilo asmer bang ke 2019 ani campaign asi bang mom pen non ni litum ahin pen alangli phansi litum toy duni po athe ilitum kaddogo beta chinilo MOU dodet penafi 1995 MOU dodet penafi non puan hitame menang an a parti atum adak MP kasi toy dunlo tebol hitame hadak parliament at chataya long non puan hitame karbiang long arar kisum kasmet bangke kar ikithenai main aspiration la bangke article 244A Bharat Kachari arona long ke tok dak naso puthak hitame madua MP hitame hadak klar dak pen ke songdum dut pen compromise me pin pen lason
abang abe lasi alang iphan chini baka lason be butang te ilitung kado hitam lemang karjat thip ke do thip lapen kangthir jir lapen chesong un lapang sok ning ke thil do pensi alang iphan si nilitum parliament acha tai long tame kar benglong a isu lo mena isu lo kar benglong lapen di mahasau isu 244 ki pachun da prang ya phan alang ni chesong ya phan si nilitum toidun lo antara sitame kaprek non nilitum ya song pen 2019 pen on puan nilitum nang song bom nang ana isu nang song lo aduya hoi punoi kar benglong lapen meghalaya border isu punoi lapen ako jasmer bangge kajironga isu punoi mararapi ke pangereng amen pen nang chedai prosestan nang song lo anpare tame PGR lapen VGR along lake kachirai kom dia puthak lahi tame nilitum abotai batai lake nat da chini la abotai batai tame nilitum central government lapen ako dak Assam State lapen council along kita men nilitum abotai batai je song lo je song pensi nilitum labang so bangke theglong lo non ke bang jai election bangke isi ke thedung binom karbiang long arat dasi isi common candidate lo pro autonomous tera common candidate ampara hitame SC KS kensi a common candidate ko song nilitum hemprekar iarar tumpan pandong si ba isi common candidate posong si nilitum hok ton lo dasi doan nilitum belo dasi non ke bang jai election bangke isi nilitum karbiang long akhe karbiang long arat karbiang long along ri lapen karbiang long kar inai autonomous state a isu hap parliament long ka song pati krim tun thek ya fansi alang li fansi nilitum chetoy dun lapen ning thelo bhut ke jok arar phani tame alang litum kadok ko bi alam matha pensi khe alam long ri alam matha pensi kadok ko ara ditame bhut e pak ame thanga bhut ditame autonomous state phan panong pen border ke cherai nang ya adu hoy ke cherai ni amen pen lapen kadok ko karbiang long PGR VGR pendang lo kapre ka isu pusa ke cerai komji amen pen bude pak kadok we hitame SDC phan panong si lapen ako Johnson be phan bhut pipen ke ong tunga bhut pen ke pahai je phan si nilitum pini formally kadok ko we arar phan hitame nilitum chuni ripon lo bang दो वे चिपी जो ही पुते चिपी सुही पुते रात तक थे को चिपी जो नहीं इस में चिपी जो नहीं पुते ये रंपा निकल संकेत ठीक है पियोगे कांग्रेस पियोगे मतलब सुगे जनता दा दो लोग मैक्सिमम ऊपर के कांग्रेस के दो लोग अमत बाथरूम के क्लेम नहीं आकर दैक आरआर पंगी क्लेम नहीं का क्लेम करे पोसी बाक्सवा पियोगे पुते ASDC अंचल ASDC पिनी के बिना अलीदा के ओवर लोग कौन सी दा ASDC रात के जिसों में जो लीडर गली रात के जिसों में जो सी बिनी hala सरकार पेन के चिक्रो यालाम ता चित्तोक लोंग एक लो पेन जाकों बिनान काउंसिल लोंग वांग लो इनी मिथामा सी CM लोंग लो CM क्लेम लो तक पेन लो सो CM ले क्लेम हो के निकान सी पेन के कुछ फरो सी वैसे लो निकान सी पेन अतो को वेला खरोस नहीं तंका kita MUI to penjok jaga jak ko nang pando tapi angkakalo ni MUI to dat pengen CM lo di angkakalo ningka pen uji haro ne cash pen uji suri an ke ne plan tangka dan bela sponsor ke do ko hala pan baru kita plan tangka ke kita pen uji suri sinang uji suri sinang kita lo punta